O le ngafo Yesu, le moli maua matayo. Whamawina i le matayo mua fai upo mua e o le sefuono. O le tusi le ngafo Yesu Keriso, o le atali o Tavita, o le atali i o Abrahamo. Na whanau e Abrahamo Isaako. Na whanau fo e Isaako Yakopo. Na whanau e Yakopo Yuta mo nausu. Na whanau e Yuta o Faresa ma Sera ma ia Tamara. Na whanau e Faresa o Esaroma. Na whanau e Esaroma o Arama. Na whanau e Arama o Aminatapo. Na whanau e Aminatapo o Nasona. Na whanau e Nasona o Salemona. Na whanau e Salemona o Poasa ma Yara Ava. Na whanau e Poasa o Peta ma Yaruta. Na whanau e o Peta o Yese. Na whanau e Yese o le tupu o Tavita. Na whanau e le tupu o Tavita o Solomona ma ile ava uia. Na whanau e Solomona o Rehoboamo. Na whanau e Rehoboamo o Avia. Na whanau e Avia o Asa. Na whanau e Asa o Iosefatu. Na whanau e Iosefatu o Yorama. Na whanau e Yorama o Usia. Na whanau e Usia o Yotama. Na whanau e Yotama o Asa. Na whanau e Asa o Esekia. Na whanau e Esekia o Manase. Na whanau e Manase o Amone. Na whanau e Amone o Yosia. Na whanau e Yosia o Yekonia mo nauso. Ina a tawhea i Babilonia. Ua ole tawheanga i Babilonia. O na whanau aile i o Kenia o Salatielu. Na whanau e Salatielu o Serubabelu. Na whanau e Serubabelu o Abiuta. Na whanau e Abiuta o Eliakimu. Na whanau e Eliakimu o Asora. Na whanau e Asora o Satoka. Na whanau e Satoka o Akeimo. Na whanau e Akeimo o Eliuta. Na whanau e Eliuta o Eleasaro. Na whanau e Eleasaro o Matano. Na whanau e Matano o Yakopo. Na whanau e Yakopo o Yosefa le tane a Maria. Na whanau a Yesu o le uaingoa ya Keriso.